Adventu nipi nihna Pasian thu tangkona. Lungdamna Marku a lian 1, a neu 1 pan 8, 18. Thubulphuh: Kiniamkhiatna lampi. Pasian kammal: Kei sangin a vanglianzaw khat ka nungah hong pai ding hi. Kunin ama khedap khau a sutsak ding nangawnin ka kilawm kei hi. Tuisawppa John in Topa Jesu hong pai nading lampi sialkholpa hi a, kamsangte lakah khat ahi hi. Ama thuhilhna in mawhmaina ngah nadingin kisikkikna tawh kisai tuisawpna thu ahi hi. John in a lungkia mite tungah lametna thu a gen hi. Pasian itna letsong ahi Topa Jesu i sanna tawh mihing nuntakna thaksuah kik theih nading John thuhilhna hangin mi tampi takin lametna hong nei uh hi. Topa Jesu in i lametna ahi hi. Kiniamkhiatna in gamtat hoihna khempeuhte bulpi a phungpi ahi hi, ci-in ah Confucius in hong gen hi. Tuisawppa John thugenna ah mawhna dal loin thungetna le antanna tawh na nuntakna puahpha un, Pasian gam hong nai zo hi, ci-in ah hong tangko hi. Tuisawppa John awging in hun khempeuh ah kiza lai-in eite lungtang sungah Topa Jesu ading mun i kiginkholh nading hong theisak hi. Adventu hun in i kikhel nadingin sapna hun hi a, Tuisawppa John in i nuntakna a hoih lamin bangci kikhel ding cih hong hilhcian hi. Kilungsim neihna kuamthukte vuk tamin, kiphatsakna, kiletsakna mualphote metmai ding a, thuman lohna lamkawite tangsak ding cih thu hong hilh ahi hi. Hih Adventu hun in thungetna le mawhna dal lohna tawh a thakin i kipat kik ding hun hi a, i lungsim sungah Pasian ading lampi i kiginkholhna pen Pasian hong hopihnate ngai-in a kisap le i gamtatnate zong tua tungtawnin i kikhel ding ahi hi. Topa Jesu ading lampi i sialna ah lamthak zuih ding kisam hi. Eite panpihna om loin Topa Jesu hong gumkhia lo ding hi. I nisim nuntakna, migitna, thumanna le cihtaknate hangin Topa Jesu Khristu in eite tawh omkhawm hi cih mite tungah a tangko i suak hi. Eite nuntakna pen mi tampi takten a simkhak Topa Jesu lungdamna Lai Siangtho bu khat bek hi thei hi. Hih leitung lungkhamna gamah mihingte buainate pen Topa Jesu itna bekin hong vengsak thei hi. Tuisawppa John in hih Adventu hun in i nuntakna ah hong gumpa hong pai nang i kiginkholhna tawh kha lamah inn ciah kik un ci-in hong sam ahi hi. Hong gumpa hong pai ding i ngakna ah lawpna tawh ngakin ama deihna a tawntungin sem ciat leng, Topa in eite hong gupkhiat nadingin ama vangliatna le a itna in a tawntungin na hong sem den hi cih i phawk ding hi. A lungsim vekpi tawh Topa Jesu a sang Tuisawppa John i kiniamkhiatna in kunin ama khedap khaute a sutsak ding nangawnin ka kilawm kei hi cih kammal pan kimu thei hi. Mi khempeuh in thuman theihin gupkhiatna a ngah ding Pasian deihna ahih manin amaute kisikkik hun ding pia hi. Pasian in kin le buangin na sem ngei lo a, amah in itna le vangliatna nei-in a lungduai Pasian ahih manin ama ading kum 1000 pen ni khat tawh kibang lel hi. Pasian in eite hong gup nadingin hong dal i gal ahi kiletsakna pen i nuntak sung tawntung i do zawh nadingin Pasian kiang pan thahatna i ngen ding hi. A kiniamkhiat mite bekin gupna ngah ding hi. Bang hang hiam cihleh kiletsakna in Pasian kiangah mihingte lungsim kongkhak hon ding khaktan hi. Eite in kiletsakna pen kiniamkhiatna tawh i zo ding hi. Pasian in eite khat beek mangthang loin i lampi i kikhel ding deih a, amah pen eite tungah lungduai tawntung ahih manin Khristiante nisim nuntakna a hoih thei pen a i zat theih nadingin Topa Jesu hong paina ah i ngak ding kisam hi. Tua ahih ciangin ka hong it lawmte aw, hih nate ngakin om na hih manun note a ninbang lo, paubang a om loin lungnop kilemna sungah amah in a hong muh theih nadingin na hih theih tawpun na hanciam un, ci-in ah Misiangtho Peter in zong hong hanthawn lai hi. Adventu hun in Khristian nuntakna man i nuntak ding hun ahih manin mihingte kha lamdamna ah hong gumpa in note Kha Siangtho tawh hong sawp ding hi ci-inah tuisawppa John gen kammalte phawkin eite khat ciat i siantho nadingin sapna i ngah lam kiphawk ni. Tuisawppa John in kisikkik nading hong sapna pen mawhsutna tawh i dawngkik ding hi. Hoihtak mawh a sut mite in a nuntakna lungnopna ngah uh hi. Amah le amah, a vengte tawh, pawlpi le Pasian tawh kilemna ngah kik uh hi. Na nuntakna ah lungdamna Lai Siangtho hong hilh thute tawh a kituah kei leh mawhsutna na kisap lam phawkin eite khat ciat i lungsim sungah bang mawhna nei ka hiam cih i kitheih mah bangin Pasian kiangah kiniamkhiatna tawh tuisawppa Johan bangin Pasian kiang zuanin mawh i sut ding thupi hi. Tua ahih manin Adventu hunin eite khat ciat i mawhnate phawk kikin siampipa kiang mawh i sut ding hun, Christmas hunin Topa Jesu hong pai ding kigenkholhna hun ahih manin kha nuntakna thak tawh i kipat kik hun ding ahi hi. Topa Jesu i dawnna a siangtho mawhna pan i siantho ciang bekin Topa Jesu ei sungah hong teng thei ding ahih manin siampi uk thuzui mite i kha lam sianthona pen mawhsutna a kigual mite tungtawnin kithei thei hi cih thu phawkin mawhsutna hangin Pasian tawh pumkhat i kilemkikna le i kigawmkik theihna thupha phawk kikinah Topa Jesu i dawnna mawhsutna sakramentu tawh hoihtakin kigingkhol ciat ni. A za a ngaite tungah Topan i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Pia ta hen.